vakaloloma sara ga. Sa ra gole yani kina e levu na neimami itokani, keimami kila ni keimami a tauvimate vata. Sa veivakaleqai sara tiko ga na gauna oqo. Dina sara, i Bulou, kila ni o ni vakararamataka sara tiko e levu na marama kei na nodra bula ena gauna oqo na veitalanoa daru veitalanoa tiko kina. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sema tiko mai na ikarua ni wasewase ni noda veitokani na Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka nikua, sivi na 6 ena 4 na miniti, keirau veitalanoa tiko vata kei na noda vulagi, Unaisi Lewagata. Unaisi Lewagata, marama ni Marou, Naviti, mai na yatu Yasawa balabalavu, ra vakawati tiko e Waikete mai Tailevu. Ia, vei kemuni mada ga i Bulou, na gauna e tauvi kemuni kina na mate qo, o ni vakaraitaka na matai sara ga ni ka yaco mai vei kemuni, o ni sa yalolailai sara, o ni rere, baleta sa vaka yalovi kemuni sara ga mai ya o na ikaciwa vata kei na lomanilase, se vakaevei? Sa dina. Baleta na gauna au tauvimate kina, dua na ka dau vaqarai vakalevu me dau soli vei au na dra, niu yaco i valenibula, rua toka na paini, tolu toka na paini na dra. E gadrevi me soli vei au me rawa ni taucoko tale kina na noqu bula. Na iotioti ni ka sa ratou tukuna mai na vuniwai ni sa tauvi kenisa, na matai ga ni noqu vakasama, isa, au sa na yacova sara tiko beka ga ni o yau na mate. Ia au vakavinavinakataka na Kalou ni solia vei au na yalo ni vakabauta. Au vakavinavinakataka tale ga noqu matavuvale, na turaga na watiqu e duri sara ga i yasaqu, e vukei au va na veika au lako curuma. Vinaka vakalevu, da vakavinavinaka ena vuku ni nodra veiqaravi vinaka eso na turaga, so na italanoa, so na marama era lako curuma na kenisa. Era qai rogoca ga na turaga ni sa tauvi kenisa, na veimataqali kenisa ga i na yagodra na watidra. Sa vaka e gaunisala sara na nodra sa biubiu tale ga ena loma ni matavuvale. Da sa kila vinaka tu na kena veitalanoa. Da vakavinavinaka vei turaga naita mai Waikete, Tailevu, ni tu ravita tu na marama ni Yasawa oqo ena gauna sara ga ni nodra gadreva tu na veivuke ena nodra bula. Sa vinaka, sa sega o Idia, sa o ni qaravi ga ena noda vanua. Na veiqaravi cava e dau vakayacori vei kemuni, e soli ga na wainimate, se o ni lako curuma, o ni vakaraitaka tiko ni lakova na chemotherapy, baleta sa mira mai na ulumuni, o ni vakayacori tale ga vei kemuni na veisele, me vaka da dau kila tu me kau laivi na nomuni kato ni gone, se sega? Se so ga e dau kau laivi, so e sega? Io. Na chemotherapy au a lako curuma. Na chemotherapy qo sa i koya e dua na wainimate. E a vakamacalataki vei au ni na vakamatea na cancer cells ko sa ra tete tiko i noqu kato ni gone. E dua na vuce, na vuce ya sa tete tiko. Ia au vakavinavinakataka na gauna e soli kina vei au qo na wainimate qo na chemotherapy, au vakadinadinataka ni muduka sara ga na idavidavi ni dra dau lako tiko mai vei au. Au vakila na noqu vinaka. Eratou kila tale ga na vuniwai na kena totolo niu qaravi va na chemo, na kena vakalailaitaki na vuce sa toka ya i noqu kato ni gone. Me rawa niu sele, sa kau laivi kece. Qo au sa mai galala sara tu ga yani qo, sa via lakova toka qo na tolu na yabaki, katolu ni yabaki ni noqu bula mai na cancer. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na veiwekani, sa vakadeitaka tiko ga na noda vulagi, marama weka qo Naisi Lewagata, da veitalanoa tiko ena vuku ni nodatou porokaramu na Yavalata Dua na Qai Calata. Da vakavinavinaka vei Lincoln Heritage Life Insurance ena vuku ni nodratou veitokoni tiko vei keda ena yakavi vinaka nikua. Matai sara ga ni ka, a vakaraitaka na wekada qo, kila lelevu era dau lako tiko mai na porokaramu, era dau mai vakaraitaka e lelevu na kena sa qai laki biulu tiko na mate, vakabibi na cancer ena noda bula, turaga se na marama. Baleta da sa kila vinaka tu so na kena ivakatakilakila, da qai dau madua beka se da rere beka ena gole i valenibula ena veigauna. So era dau tukuna cancer ni sucu, e. So sa ra vakila tu na kena la burabura tu mai na lump, na ka taucoko ya, era qai vaqo, au rawa ni cakava toka ga qo i vale. Yacova sara ga ni sa tekivu me ka levu mai, kacabote, sa vakila era lewe ni matavuvale, sa vaka e boi tale ga mai, sa qai cicivaki tiko ni valenibula, sa lai stage 4 tu, e. Vakadeitaki ira mada, Una, ena yakavi vinaka nikua, era na marama era vakarorogo tiko mai, na kena bibi me da dau laki raici tiko. Me vaka ni vakataroga tiko, ratou dau lako tiko mada ga na vuniwai me lai vakayacori na pap smear test vei kemuni. O kemuni o ni qai veivuniaki tale e loma i wai kete, se o ni sega tale ni dau via lako, levu tale tu na kena vakamacala. O, cava tale qori, keimami bulabula vinaka tu, keimami tu vaka na koro qo. Se vei? Sa dina. Dua ga na noqu itatau vei keda na marama. Kevaka eda vakarorogo tiko mai, dua na veiqaravi qo na pap smear, keda kila vavinaka, pap smear au kerea me da lakova. Baleta me rawa ni laurai tiko kina na bulabula ni noda kato ni gone. Kena karua, na tauvimate, kevaka ga o sa vakila, dau tukuna toka o Mrs Qalo, that is not normal in your body. O iko mo lako vakatotolo i vale ni bula. Vakila ga ni dua na ka e sa tiko vei iko, e sega ni vaka e dau tu vei iko e liu, kauti iko vakatotolo i vale ni bula. Baleta i vale ni bula, na veiqaravi i vale ni bula e se rawa ni vakadeitaki kina ni tauvimate na rawa ni lai treat-taki i vale ni bula. Ni na tauvimate qo ke sa levu da qai nanuma tu me da kauta i vale ni bula me da na lai qaravi me da bula. Ena vakatautuva na kaukauwa ni tauvimate sa tu vei keda. Na wai vakaviti ena qai lako ni gauna sa da qaravi mai kina i vale ni bula, sa qai mai kena ikuri tu beka ga i vale, vei keda keimami na tu i Viti. Dau levu na wai vakaviti. E kemuni mo ni tovolea tu na wai vakaviti? O yau a tovolea tale ga so na wai vakaviti na gauna au sa sele oti mai kina i vale ni bula. Au sa qai mai gunuva toka na drau ni wabo sucu, na drau ni seremaia. Sa qai mai kuri tu ga me vakamavotaka na veisele a caka mai vei au. O vakila na kena vinaka? Au vakila na kena vinaka. Sa dina. Kena ibalebale na wainimate vakaviti tale ga e so, ia o koya me vukea ga na dina ni nomuni vosa. Ni o ni sa qaravi oti mai vakavuniwai, koya me na qai mai vukea ga kevaka e so na complication lalai tale se cava beka, Bulou. Io. Wai vakaviti e dau tukuni vaqo, hand on hand, rau veitauriligataki vata. Me qaravi rawa mai vale ni bula, qai rawa ni qai mai vukea tu ga ni sa mai, sa rau oti mai vale ni bula, qai yaco mai vale, sa qai mai veivuke tu ga na wai vakaviti. Me liu taumada ga na vale ni bula. Me liu taumada ga na vale ni bula, e vinaka, e Bulou Weka. E dua tale na noqu taro, na gauna, na cava soti mada e yaco ina yagomuni, na gauna sa yacovi kemuni tiko kina na cancer qo, na cervical cancer. O ni sa davo tu ga, se sa vakavuna tu na nomuni vucesa, se sa o ni malumalumu. E cava e yaco e yagomuni? O yau na cancer ni duvu qo, e dau lako sara ga na dra, lako vakasivia. Dua na ka dau yaco vei au, au dau matabuto, davo sara tu ga. Au qai dau qai tu vei au na vakilakila, awa, o se fit tiko qo. Dau qai vakarau malumalumu sara meu sa vakila au sa sega ni rawa ni tu cake, qai kauti au tu yani vale ni bula, sa qai dau ia mo vuniwai. Nanuma vavinaka, ni o sa vakila ga ni lakovi iko na dra, totolo mai vale ni bula, me kua ni lai yacovi iko tale na anemia. O iko mo totolo mai vale ni bula me rawa ni mai soli vei iko na dra. Kena ibalebale o ni vakaraitaka sara na vuga ni nomuni sa matanibuto sara ga, baleta sa levu ga na dra e sa gole tani mai yagomuni, e? Dua ya. Io. Kena ibalebale na ka ga o ni rawa ni vakadeitaka vei keimami, na ka ga sa dau yacovi kemuni ya, o ni sa matabuto ga, baleta ni sa sivia na lako ni dra. Sega tale ni so na complication e yaco vei kemuni? Na batabata, o batabata, vaka me wawale na yagoqu, o sa davo tu ga i vale. Sa dina. A lako vata ga mai na driwadriwa, sa vakavuna tale ga na nomu sa malumalumu, sa davo tu ga i vale. Veiwekani lomani, vei kemuni sa qai sema tiko mai, noda vulagi tiko ena vuku ni kena veitalanoataki tiko ga oya na cancer, e. O kila ni noda vulagi o Miss Qalo, dua na nodra itokani qo, marama ni Marou mai Naviti, mai na yatu e Sawa Balabalavu, Unaisi Lewagata, mai noda vulagi tiko ena yakavi vinaka nikua, era lewena tale tiko ga na Suva Cancer Survivors. Ni se bera ni daru tomana nodaru veitalanoa na veika o ni vakayacora, o ni lai tokoni iratou tiko kina na wekamuni, ena vuku ni kena vakatetei tiko oya na kena vunautaki tiko ena vanua o Suva, oya na mate qo na cancer. O kila ni levu tu na kena veimataqali, e. Na cava tale e dua na ka o ni rawa ni vakaraitaka ni yaga me da na kila tiko keda na lewe ni vanua, vakabibi vei keimami na turaga, Vakaraitaka Miss Qalo me keimami kakua tale ga ni dau vakawelewele na turaga. Na cancer ni sucu tale ga rawa ni yacovi keimami. Ia, mai vei kemuni mada ga as a cancer survivor, 2019, yacovi kemuni tiko mai kina na mate ya, sa dau lako, sa dau yacovi kemuni tu ga na turi ni dra balavu, ni sa lai yacova sara me mira na ulumuni. Ke bale sa yaco na stage vica na nomuni cervical cancer ya? Au qai kau yani valenibula, sa tukuna vei au o vuniwai niu sa stage 2. Stage 2. Niu vakatotolotaki sara e dua na vanua na ka au vinakata, vaka ratou biuta mai e rua na option. India se qaravi ga i Viti. Na gauna au tukuna kina India, ratou tukuna sara o ratou meu vakatotolotaki sara meu se vakau sara i India se bera ni lai yacova na stage 3. Keu qai lai yacova na stage 3, sa na sega ni rawa ni lai qaravi rawa. Sa dina. Ke bale o kemuni, o ni kalougata ni se yacova ga na stage 2, sa totolo tale ga, dina ni qai sogo na border ya, sa ratou rawa ni veiqaravi ga, na ratou apply-taka na chemotherapy vei kemuni, o ratou ena valenibula levu e Suva. Ni sa bula vinaka mai qo, keimami sa raici taucoko tu yani qo, ke dua e raici kemuni, mada ga keimami mada ga na sarasara tu yani qo, keimami na lai vaqo, ai, e a mira na gauna cava na ulu i koya na bulou levu ni Yasawa qo. Ia au kila ni sa maucokona tale mai, sa yaga na veiqaravi nei vuniwai, na masu, kei na veiqaravi vinaka nei turaga naita vei kemuni, kei ratou na kena veitokonitaki mai vei iratou na nomuni matavuvale. Sa rawa ni o ni na bula, o ni sa bula vinaka sara tu ga qo. Ena gauna qo ni vakaraitaka, sa vei vica na vula mai na, se vica na yabaki mai na nomuni otioti ni qaravi, se na veiqaravi taucoko e yaco vei kemuni me yacova ni sa bula vinaka tiko mai, me yacova mai nikua. Mai na 2020, au sa sele kina. 21 me yacova tiko mai na 23 qo, au sa bula vinaka sara tu ga. Sega tale ni yacovi kemuni na turi ni dra balavu, ke bale ni qai yacova ga mai nomuni mate ni vula sa normal ga, yaco ga mai na rua tolu na siga. Vei keimami na marama ke sa kau laivi ga na kato ni gone sa sega tale ga na tauvimate ni vula. Oi, sa dina. Ke bale o kemuni, o ni sa kau laivi tale ga vei kemuni ni kato ni gone, ke bale sa oti tale ga kina na tauvimate ni vula, e? Ia, au mada ga au sa qai vakasamataka mai qo ni vakaraitaka ya. Au dau nanuma de sa lai yaco vei kemuni so na veimataqali veiqaravi vakavuniwai, ena lako tu ga na nomuni mate ni vula me yacova sara ga na gauna ga sa ni qai lai yacova kina menopause, se cava beka na kena itukutuku ni vavalagi. Ia da vakavinavinaka ni da vakararamataki tiko ena veitalanoa kei Unaisi Lewagata ena, mai na Suva Cancer Survivors. Sa bula vinaka tu qo ni oti kece na veiqaravi, a vakaraitaka ni a sa voleka ga, ni a sa voleka na bati bulubulu, ena veika era vakaraitaka. Donu me kau Idia, sega, sogo na border ena vuku ni COVID, sa mani qaravi ga e noda vanua, lako curuma na vei stages ni chemotherapy, mira sara mai kina uludra, vakavinavinaka na vuku ni veiqaravi vinaka mai valenibula, veitokoni tale ga vakavinaka o ratou na nona matavuvale. Sa mai bula vinaka sara tu ena gauna oqo, ke bale sa vica na yabaki tale oqo. Au kila ni o ni qai mai tomani iratou vakacava na Suva Cancer Survivors, ratou qiriti kemuni yani mo ni gole mai, se o kemuni ga o ni sa bole mo ni mai veivuke ena vuku ni kena vakararamataki tiko na bula, vakabibi tiko vei kemuni na marama mai na noda vanua o Viti, Bulou. Vinaka. Au vakavinavinakataka na isoqosoqo qo na Suva Cancer Survivors. Baleta na gauna au a tauvimate tu kina, a qai tukuni yani vei au, kevaka iko sa, niu sa lako curuma tiko na chemo, kevaka iko rawa ni vakaukauwa yaga, o tomani iratou na isoqosoqo qo na Suva Cancer Survivors. Au dau chemo oti ga mai na siga Moniti mai valenibula levu i Suva. Au lai tomani iratou i loma ni pool. Keitou dau lai vakaukauwa yago ina water aerobics. Mai kea sara ga au sa join-taki iratou tiko kina Suva Cancer Survivors, me yacova tiko mai qo, keitou dau vakaukauwa yago tiko ina Suva Olympic Pool. Rua na aua ina dua na siga. Rua na siga ina dua na macawa. Sa dina. Au vakavinavinakataka tale ga na Suva Cancer Survivors, keitou sa tomana sara tiko na neitou veisiko vaka na veikorokoro, vaka na yasana Tailevu, na neitou lai talanoataka tiko ga na tauvimate keitou lako curuma, keitou lai vakayaloqaqataki ira tiko na marama ina veikorokoro me keitou valuta me rawa ni totolo, ra totolo i vale ni bula, me kakua na talaidredre. Na sa vakalevu, marama Weka Unaisi, rawa ni o tukuna mada vei keimami. Na dua na taro qo au via taroga, sa daru yacova tale mai na mua ni nodaru veitalanoa. Au sa qai nanuma meu taroga. Na cancer ni duvu, se na cervical cancer. O koya e rawa ni vakatokai me mate vaka me mate ni kawa mai, se cava e vakavuna? Eratou tukuna vuniwai vei kemuni qo, e vakavuna beka baleta na levu ni nomudou cakacaka, se sega beka ni dou vakacegu vinaka na yago, se tutu ga e basika mai? Io, na kenisa ni duvu e sega ni mate ni kawa. E basika ga mai. Sa dina. Ke bale o koya e, io, na levu na rawa ni vakataroga vaqo, kevaka e basika mai, e dua na ka e rawa ni trigger-taka me basika mai. E sega beka ni vakamacalataki vei kemuni, a? Na ka ga au rogoca baleta ni sa tu rawa na dua na virus, na yacana na papilloma virus. Papilloma virus. Io. Sa dina, koya vakavuna na ka ya. Ke bale koya vaka me build up mai yagomuni. After some time sa qai fully blown, koya vakavuna na kena dau, na nomuni dau turi ni dra balavu. Io. Sa dina. Papilloma virus. Vei keda na veiwekani lomani, au vakabauta ni yaga vakalevu sara na noda veitalanoa ena yakavi vinaka nikua ni sa keda mada ga da sa tu vaqo na vanua levu o Amerika, sa levu vei keda sa drive-taki keda tu ga na ulu ni tui. Me sa rawa tu ga silini, e rawa ni tu vei keda na sede. Ia ka vinaka sara meda lako tu mada yani so na fair lelevu, a qai vakayacori dua oti tiko dua na, biuta vata tiko na Radio Bula Duavata mai Petaluma, lelevu sara ra lai test-taki tu kina na veimataqali mate eso, e. Se rawa ni gole mada ga yani na veivalenibula tu qo, na pap smear test, e. Meda kakua ni dau vakaweleweletaka o keda na marama, meda lai test tiko. Da sa kua ni vaqo, o, keitou se fit vinaka tu qo. Ia, me vaka vakaraitaka tiko na marama qo, dau lako yani o ratou na, dau, era na vuniwai, na koro mai Waikete, o ratou vaka me ratou qai dau vakaweleweletaka tu na veiqaravi ya, e. Ia, au vakabauta ni na sega ni vaka kina, era sa bula mai qo, so vei keda da, keda rawa lako curuma tu na mate ya ena gauna qo. Ni se bera tale ga ni yaco mai, dua na ka vinaka tale ga meda dau lai laurai tu yani vei iratou na vuniwai. Au vakabauta ni sa da keimami vakararamataki sara vakalevu, Una, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Rawa ni dua mada ga na iotioti ni nomu tukutuku, se dua tale na ka o ni via vakaraitaka se bera ni daru cava ena yakavi vinaka nikua. Vinaka. Vata keitou ga na isoqosoqo oqo na Suva Cancer Survivors. Keitou sa duavata sara tiko ga me keitou vukei ira na tauvimate. Keitou dau sa tiko na neitou helpline na 2494454. Keitou dau vosa vakalevu tale ga ena Fiji One, keitou dau vakadreti ira na marama ina porokaramu vakaviti. Keitou vakadinadinataka ra dau qiriti keitou mai, keitou gole, keitou lai veisiko vei ira, keitou kerei ira me ra lako mai vale ni bula. Vei kemuni ga na marama kevaka ni vakarorogo tiko mai na yasai vuravura qori. Ni kila, keda na marama da so na gauna da dau vakaweleweletaka tu na noda bula. Ia na gauna yaco mai kina na tauvimate, na iotioti taudua ni ka eda sega ni raica da sotava. Ia au vakadinadinataka, au vakabauta ena rawa ni vukei keda kevaka eda vakila ni dua ga na ka eda sa vakila tiko vei keda, meda kauti keda i vale ni bula, meda lai laurai mada ga vei vuniwai, meda vakadeitaka na bulabula vinaka ni yagoda se sa tauvimate. Qai kena ikuri, meda veitalanoataka, kevaka eda vunitaka da rerevaka, da wasea vei ira na noda itokani, ra na rawa ni vukei keda, mera vakayaloqaqataki keda, mera kauti keda i vale ni bula, da veitokonitaka me ia kina na bula. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa koya na noda veitalanoa vata kei Unaisi Lewagata, na Suva Cancer Survivors, ena yakavi vinaka nikua. Vakadua tale, na matailoilo oqo, ratou dau gadreva tu na noda veivuke, kevaka e dua na nomuni ka ni loloma, Au kila ni vaka au sa vakaraitaka tiko, o iratou kece na marama era dau veitalanoa tiko mai qo, era bula taucoko mai na cancer, era saga mera reach out tu yani vei ira na veiwekani, era kila ni tauvi ira tiko, era dau kauta na nodra ka ni loloma. Keda tale ga na vuvale ni Radio Bula Duavata, na vanua cava ga da sema tu kina, da rawa ni M-PAiSA mada ga ki na naba ni talevoni nei Salote Qalo, 679 249 4454. 679 249 4454. Salote Qalo, ena Suva Cancer Survivors, rawa ni M-PAiSA mada ga kina, 10 na dola, 5 na dola, 100 na dola, kila sa na veivuke sara ena nodratou advocate taka tiko, oya na kena sagai me vakalailaitaki se vakawabokotaki sara na veimataqali cancer e yaco tu ena noda veitolomani ena gauna oqo. Vakadua tale, Unaisi Lewagata, marama ni Marou, Naviti, mai na yatu Yasawa. Keimami sa vakavinavinaka na lewe ni vuvale ni Radio Bula Duavata, nomuni solia nomuni gauna, o ni sega ni maduataka mo ni talanoataka na veika e yacovi kemuni. Keimami sa vakanuinui vinaka tu yani. Na kalougata tiko, vuavuai tiko na bula ni vuvale. Ka mo ni na dolava tale tu ga na nomuni gauna, kevaka keimami na via veitalanoa tale vata kei kemuni ena dua na gauna ena wase ni gauna ni Yavalata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai, a mai cava i kea na neirau veitalanoa vata kei na wekaqu dredre sara oqo mai na yatu Yasawa balabalavu. Sere tale ga oqo dou sa nanumi tiko yani kina vakabibi na veiqaravi tiko oqori ena Suva Cancer Survivors, mai vei Mrs Qalo kei kemudou taucoko sara na kena mata ilawalawa. Qo dua na italanoa mai vei iratou na Voqa kei Oi Tadra na Lagi. Isa, dau dredre tu na veitawasei ena veigauna taucoko sara. Sivi na 6 ena 25 na miniti. kacivi kina ena veigauna. E vosa bigi o Navunisole ena siga ni veitalai, itokani vakacakacaka, na waivuta kei na veiwekani. Na vale mo dou rogoca, e mosi nodratou tagi toka. Maloa Daulomani Navu kei na nona oga. Isa Lodo i Nawatiku, sa moce yani vakadua. Oqo na tagi mosi nei watimu, ko Tio Kaperi Caurua. Kei ira na isolisoli, Ioane kei nomu yaca, ko vakacegu sota yani ena kina ni mataka. Au sa na suka ki na noqu yavu, bula cicia mai Lau, me kakua noqu itubutubu. Kerea dou qai ciqomi au, ke tua noqu malumalumu, ni rarawa mai sauti au. Na nomudou loloma ga ena vakacegui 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 au. Na nomudou loloma ga ena vakacegui. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Sa vakayabaki niu vosota voli tu. Tagi na moku kei na bula vuvu. Mai vesuki au tu na noqu itutu. Niu tinadratou na gone biu na veisusu. Isa na peni au a kila. Tamata rakorako vakaturaga. Sa mai vesuki ena vakailala. Gunu na lasa keitou biu tu ga. Veivakarau buka ni yakavi sobu ga. Ratou tagi na gone biu vagalala. Bogi ni noqu moku ratou dau kila. Isa na cava nomu cala. Yabaki waluwalu ni Kirisimasi mai. O tagi niu raici iratou na lalai. Isa Turaga cava nodratou cala. Me ratou isulu mada sega tu na kakana. Ia ka visobu ko yaco mai ki vale. Ratou tagi na gone niu baci moku tale. Sobolei peni na cava noqu cala. Me kau mai vei na isau ni kakana. Mataka cake meu kau na veitatau. Ko ulumatua mo sosomitaki au. Lomani rau na gone me vakataki au. We ni noqu boku sa na mai rawai au. Moceta mai meme au sa na liu qo. Sa bera na tagi kei na veika eso. Isa lei Jiova noqu itavi ni sevo. Se ra lalai na gone au sa mai leqa qo. Ko mai tagi toka e yasa ni noqu loga. Nomu cala kece Peni au sa vosota. Noqu yalayala au na dau karona. Ki bulu se ki lagi au na dau maroroya. Noqu yalayala au na dau karona. Ki bulu se ki lagi au na dau maroroya. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. nikua, na bogi ni kolo beka. Meda dui kolo keda, o koya bera e sega na kena. Bogi nikua, na bogi ni kolo beka. Rai ki Vita na taba ni tarawau. Rai ki Vita sa qai mai Lau, i Edrena sa qai mai Lau. Rai ki Vita na taba ni tarawau. Siro Donui na iborebore. Siro mai o Salote, rau sota vata i tamai Simione. Siro Donui na iborebore. Siro Donui na iborebore. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, e mosi Diani oya, au kila ni vakarogo sara tiko mai na yakavi vinaka nikua. Turaga kai, vinaka vakalevu sara na nomu dau katoca tu na veisere, so au kila ni na nomuni bula, keimami sa kila vinaka tu, vakavinavinaka ena nomuni dau qaco ena lagasere, dina ga ni vesuki kemuni tu eso na veimataqali mate, ia eda vakavinavinaka ni sa oti kece tiko ya, keimami vakavinavinaka ena vuku ni nomuni kaukauwa tu ena veigauna ni katoni sere tu kina. Vakavinavinaka tale ga vei iratou na Senilagakali kei Korilagi ena vuku ni nodratou dau tokoni kemuni tu turaga kai ena veigauna taucoko sara. Ya na italanoa ni noqu Senibua Koula, na se Mokota Lo, mai vei Mosi Diani, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vo toka vei keda e 13 na miniti me 6 na kaloko. Okay, da veinanumi mada na sere ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Bula vinaka Lusiana na Ulumatua, Waqa ni Cakau, ni bula vinaka. Vakatalega kina vei Yasayasa Rupeni Matakibau, vakanuinui vinaka tu yani na matavuvale na Matakibau mai Yasayasa ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Laisa Vaqai, bula vinaka Stino Seru, sauma tiko na nona kerekere tiko mai o marama kai Latileta Daveta, keimami sa vakanuinui vinaka yani vei kemuni ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Elesi Wong, au kila ni marautaka tale ga na vakamacala nei Una, na dua na gauna lekaleka ka sa oti, na qai soli tiko yani vei kemuni na naba ni talevoni. Se e rawa ni oni na raica ga na page ni Radio Bula Duavata, sa volai toka kina na nodra naba o Mrs Qalo, mo ni na qai rawa na M-PAiSA kina kevaka oni veivuke ena vuku ni veiqaravi vinaka ratou vakayacora tiko oya na Suva Cancer Survivors. Naita Mosese yabaki 10, sa vinaka sara vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Mere Tokalau na Karoti, vinaka, vinaka kemuni. Kona Gone Drau, ni bula. Vakatalega kina vei tinai TJ mai LA, vinaka sara vakalevu na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Sista Sinati Tuitubou, malo bula, malo bula, nanuma tale tiko ga me nanumi tale ga kina dua wekana, Latileta Daveta, ena sere ka tarava. Bula vinaka Repeka Sogovono, bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka. Ia, ia, sa vakarau gole yani qo nomudou sere. Macuka Olitsek, vinaka vakalevu sara nomu sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Latileta na Waqaliva. Vinaka levu sara Latileta vata ga qai vica sagavulu tu na kena veimataqali yaca, e. Malala Gavesi, bula vinaka. Jordan Spring mai Penrith, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vakatalega kina vei Emosi Diani, vinaka na sema tiko mai. Soko Tiko Saya, turaga Yanu, vinaka sara vakalevu na veitokani mai na vanua levu o Taya, mai Lepanoni, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina vei Phoebe D, bula vinaka, ni bula se, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, sa na mai cuki tale ga kina icoco ni veiqaravi, sa dua na ka na noqu vakavinavinakataka tiko na noda veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au ka sa raica tiko na gauna sa vo e 9 na miniti me 7 na kaloko. Daru na qai mai sota tale ena yakavi ni mataka. O yau nomuni itokani dau ni veiqaravi Peceli Nanovo. Me yacova na gauna daru na qai veirogoci domo tale kina. Ni vakacegu vinaka, e. Ni sa tei moce saka toka mada. Sere qo marama kai Latileta Daveta, drau nanumi tiko yani kina vata kei Pu. Dau moce, dau moce. qaqu ga na wai ni mataqu e veisiga. Au loloma tu i Vacalea, na tikina o Nakasaleka mai Kadavu. Dou moce kece o Bueka. Da seva tale na inaki, meu bau gade yani, meu laki raica mada na noqu vale. Isa sara qai kequ ivakananumi wale. Drau moce mada Josua, naba dua kei naba rua, au qali ni niu tu taudua. Tauvotai ena vakacegu, niu qai nanumi koya lesu, noqu Kalou, au loloma dina vakalevu. Drau vakacegu na watiqu kei na luvequ. Isa sobo a na tabu yani, na watiqu dau lomani, na iVola Tabu e busi ni wai ni tagi. Keirau sa loloma yani vei tamani na veiyacani, mo votai ka mo vakalou na totaki. Mo ceu